El jardín donde crecen las voces. Primera parte. El regreso. Nunca quise volver a esa casa. No por miedo. Al menos no de ese tipo de miedo del que uno puede hablar en voz alta, sino por lo otro. El que brota del silencio. El que se arrastra con las sombras al caer la tarde. El que echa raíces. La casa de la abuela había estado abandonada desde su muerte, pero el jardín seguía vivo, demasiado vivo. Al llegar, lo primero que noté fue que no había una sola hoja seca. Las plantas trepaban por las paredes, como si supieran que el lugar les pertenecía. Flores de colores que no recordaba haber visto antes asomaban entre las grietas del muro, como ojos nuevos en una cara vieja. Abrí la puerta principal con una llave oxidada. Todo dentro estaba cubierto de polvo, pero el aire no olía a encierro. Olía a tierra húmeda. Y algo más, algo dulce y podrido a la vez, como flores cortadas que nunca terminaron de morir. Dormí mal la primera noche. En sueños, oí una voz. No gritaba, no lloraba, solo decía mi nombre, con la calma de quien ha esperado demasiado tiempo. Lizzie, era la voz de mi hermana. Segunda parte. Las raíces hablan. Al despertar, el recuerdo del sueño aún me pesaba en el pecho. No era solo la voz, era el modo en que la había pronunciado. Lizzie. Suave, como una mano infantil deslizándose por una cortina, como si me hablara desde adentro de la tierra. Me asomé al jardín desde la cocina. Los girasoles giraban hacia mí, aunque no había sol. Una de las flores más cercanas se inclinó levemente, como si escuchara, como si esperara algo. Decidí salir. El césped estaba tibio bajo mis pies, demasiado blando. Caminé entre los arbustos de lavanda y menta, pero no olían como deberían. Había un perfume más profundo allí, casi metálico, como si la tierra exhalara secretos. Fue junto al rosal blanco donde lo vi. Algo sobresalía de la tierra. Primero pensé que era una raíz gruesa, seca, pero al agacharme y apartar con los dedos la capa de hojas muertas, supe lo que era. Un pequeño hueso, limpio, liso, como si llevara mucho tiempo allí, y aún así fresco. Retrocedí, pero al hacerlo, escuché el susurro nuevamente, más claro esta vez. No vino del viento, vino desde abajo. Lizzie, tengo frío. Mi corazón golpeó con tanta fuerza que por un momento no escuché nada más que el eco de mi propia sangre. Me quedé allí, inmóvil, mientras el rosal temblaba suavemente, como si algo debajo respirara. Volví a mirar. El hueso ya no era un hueso, solo una raíz, retorcida, blanca, húmeda. La forma había cambiado, pero no la certeza. Yo sabía lo que había visto, o quizás lo que el jardín quiso mostrarme. Tercera parte. Lo que crece bajo la piel. Esa noche no dormí. Me quedé sentada en la sala, mirando hacia el ventanal que daba al jardín. Bajo la luna, todo parecía en calma, pero el silencio no era natural. Era como el de una iglesia vacía. Contenía algo que no se veía. En algún momento me levanté y fui al desván. Ahí, entre las cajas, encontré una vieja libreta de dibujos, la de Clara. La abrí con manos temblorosas. Los primeros trazos eran torpes, muñecas, soles, corazones. Pero más adelante los dibujos cambiaban. Un árbol con ojos en el tronco. Una niña enterrada, con flores creciendo desde su pecho. Un jardín que lloraba. Y en la esquina inferior, siempre, las iniciales CE, con una flor negra dibujada a mano. Bajé con la libreta en brazos, incapaz de soltarla. La llevé al jardín. Me senté bajo el rosal blanco. Estoy aquí, dije en voz baja. No me he ido. Las flores temblaron. El viento no soplaba. ¿Juegas conmigo, Lizzie? La voz no era la de una niña. Era más profunda, como si la tierra hablara con su garganta. Y en ese momento lo supe. Mi hermana no estaba perdida. No del todo. Estaba aquí. Y el jardín la recordaba. Cuarta parte.
Lo que florece no siempre es vida. Desde aquella noche, el jardín no volvió a callar. Durante el día, sus sonidos eran suaves, crujidos entre las hojas, un zumbido bajo como una respiración constante. Pero al caer la tarde, las flores se abrían más de lo natural. Algunas mostraban estructuras que no parecían pétalos, sino lenguas secas, ojos cerrados, cuerpos diminutos de insectos dormidos dentro de las corolas. Y yo ya no podía dejar de escucharlos. Lizzie, ¿recuerdas cuando jugábamos aquí? ¿Por qué me dejaste sola? No eran solo voces, eran memorias, fragmentos de infancia que no sabía que conservaba. La risa de Clara mientras perseguía mariposas, la forma en que pronunciaba mal mi nombre, Lily, Lizzie, Lizzie. La última vez que la vi, corriendo hacia la higuera, descalza, desapareciendo entre las plantas altas. Algunas mañanas despertaba con tierra bajo las uñas. Una vez había pétalos en mi boca. Pensé que deliraba, pero al mirarme al espejo, noté que mi piel ya no era la misma, más pálida, con vetas oscuras como raíces que crecían bajo la dermis, finas, casi imperceptibles, y aún así, bellas. No sentía miedo, sentía algo peor, sentía que pertenecía. Una tarde, bajo la luz opaca del ocaso, cavé con las manos desnudas cerca del rosal. No buscaba nada, o tal vez sí. Lo que encontré fue una caja metálica oxidada. Dentro, un zapatito de niña, un mechón de cabello y un diente de leche. ¿Te acuerdas de mi sonrisa?, susurró el jardín, y por primera vez respondí en voz alta. Sí, las flores parecieron inclinarse, y yo lloré, no de miedo. Lloré porque comprendí que el jardín no era una tumba, era una boca abierta, y yo ya estaba adentro. Quinta parte. La raíz en el pecho. Me fui. Dejé la casa una mañana gris sin mirar atrás. Cerré la puerta con manos temblorosas. Me subí al coche alquilado y conduje sin destino fijo. El espejo retrovisor me mostraba el portón cubierto de enredaderas alejándose, desdibujándose. Durante 3 días me hospedé en un hotel anónimo, en una ciudad que no conocía. Las luces artificiales, las ventanas cerradas, el ruido de motores y pasos, todo eso me recordaba que existía un mundo donde las plantas no te hablaban, donde las voces de los muertos no brotaban de las flores. Dormía poco. Cuando lograba cerrar los ojos, venían los sueños. Clara sentada en el columpio, con los pies cubiertos de barro, me sonreía. Luego su rostro se disolvía y del hueco de su boca emergía una flor negra que gritaba mi nombre. En otro sueño, yo caminaba desnuda entre árboles que me tocaban. Sus ramas entraban en mi piel como si ya hubiera cicatrices esperándolas. Y en todos, siempre lo mismo. Lizzie, regresa. Si me amas, regresa. Me despertaba jadeando con la espalda mojada. Y siempre, sin falta, una pequeña hoja sobre la almohada. Una noche, al mirarme al espejo del baño, me di cuenta de que las venas de mi cuello ya no eran azules, sino verdosas, y palpitaban. Intenté ignorarlo. Apagué las luces. Vomité. Lloré. Me juré no volver. Pero al amanecer ya estaba de nuevo en la carretera. No sentía que regresaba. Sentía que el jardín tiraba de mí, como una raíz que nunca se había cortado, como un hilo bajo la piel que al tensarse duele, pero al soltarse mata. Al llegar, no toqué la puerta. Me adentré directamente en el jardín. Las flores se abrieron al unísono, como si respiraran conmigo. Las hojas temblaron suavemente, como si aplaudieran en silencio. Y del centro, desde la tierra que una vez creí pisar, surgió el susurro: «Te extrañé, Lizzie». Y esta vez yo respondí sin miedo: «Yo también». Sexta parte. Carne para la flor. Ya no sé cuántos días han pasado, o si el sol realmente sube y baja, o es el jardín quien decide cuándo mostrarlo. No tengo espejos, no los necesito. Me basta con mirar el reflejo en las gotas de rocío sobre los pétalos. Mi rostro ya no me pertenece.
Las raíces lo han moldeado de nuevo. Al principio me dolía cortar un mechón de cabello y enterrarlo entre las violetas, ofrecer una uña, un dedo, un diente, pero el dolor se volvió placer y luego comprensión. Cada parte de mí que regreso a la tierra me devuelve un recuerdo claro. La risa de Clara a los 5 años, el olor del pan de la abuela, el sonido exacto de la cuerda oxidada del columpio. Ya no necesito hablar. Las flores lo hacen por mí. Lizzie, dicen, aunque ahora su voz es la mía. Las mariposas me duermen sobre los párpados. Las raíces me abrazan mientras duermo. Yo alimento el jardín y el jardín me canta. La razón, el miedo, incluso el amor, ya no son conceptos, son abono. Y yo florezco. Epílogo. Brotes nuevos. La casa estuvo cerrada por meses. Un agente de bienes raíces la anunció como hogar de campo con jardín excepcionalmente bien conservado. Nadie preguntó por la dueña anterior. Solo dijeron que desapareció sin dejar rastro. Algunos vecinos murmuran, pero nadie se acerca. Una familia la compra. Una madre, 2 niños. Uno de ellos, una niña de cabello oscuro, se siente atraída por las flores desde el primer día. ¿Cómo se llama esta?, pregunta, tocando un rosal con espinas negras. La agente sonríe, incómoda. Nadie lo sabe, pero florece todo el año. Algunos dicen que escucha. Esa noche, la niña se acerca al jardín mientras los adultos duermen. Se arrodilla en la tierra húmeda y escucha un susurro que viene desde abajo. ¿Quieres jugar conmigo?